Bondia, salam Rosáriu. Husi ha'u atu dehan de'it ba ha'u-nia milagre ne'ebé mak ha'u hetan. I ha'u mai iha fatin ida-ne'e, iha Uma Serafim. Primeiru ha'u mai hetan Yogi Julio ho moras, moras ne'ebé mak iha ha'u-nia an rasik, hanesan iha, i depois ha'u hetan tiha Yogi Julio, ha'u sente di'ak tanba Yogi Julio reza ba ha'u, no mós fó orasaun no novena mai ha'u. I iha orasaun no novena ida-ne'e ha'u hetan milagre ne'ebé di'ak tebes ba ha'u-nia an rasik. Tanba moras ne'ebé mak durante ha'u terus, maibé husi ida-ne'e ha'u di'ak to'o agora, i milagre ne'ebé mak ha'u hetan, milagre barak tebes, la'ós ba ha'u-nia an mesak, maibé ba ha'u-nia família no maun-alin sira hotu. I ha'u sente agora di'ak, di'ak ba ha'u-nia an, no mós ba ha'u-nia família sira hotu, i di'ak. Depois ha'u hetan novena barak, i orasaun barak husi Yogi Julio. Husi novena no orasaun ne'e, ha'u sente hakmatek iha ha'u-nia moris ho orasaun ne'e. Husi ha'u mak ne'e de'it, ha'u agradese tebes ba Yogi Julio, i namaste.